tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Abdulbasit Kulchire n-nyɛ n yuli Kaman How program zuɣu a buɣinɔ ŋɔ program zuɣu m-bɔŋɔ. Ti ni pun niŋdi li shɛm yuŋ paaya ka buɣinɔ ŋɔ kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Lala n-nyɛ li, bɛ kaali na ka buɣinɔ ŋɔ lahi kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ŋɔ maa ŋuni a ni dani a paai n-dɔɣi bidibiga. Ɛɛ kpe ŋ-ŋɔ kamani ti ni niŋdi li shɛm, a yɛli viɛla bee din nyɛ zaɣ biɛri din dee yi ku shihi ti ɛɛ Dagbaŋ puli ni, Tamale puli ni, Ghana as a whole, kpe ŋ-ŋɔ ka ti yɛn zaŋ li ti a na yaa. Ɛɛ din niŋ alahiʒibisi ti yɛn tiŋla binshɛɣu biɛla for the first time ti a ɛɛ ka a nya ka baŋ ni yaa ti program maa we are making it bigger and better with more packages. Yi yɛli yaa saɣim yaa. Yezu ŋɔ dunia ŋɔ wunti zobo kani. Eh, wunti zobo kani. Zuŋɔ dunia ŋɔ nambo zobo kani. Mina n-tɔɣisi ni ti chaŋ ti o ndi. Zuŋɔ ka a kariti ma ka yɛli ni n dimbo. Ashe ti zaa dirila nama nuuni. Mam mina zaa nama nuuni. Sokam dirila nama nuuni. Ti zaa dirila nama nuuni. Sumo jamo jamo sumo sumo jamo. O nuuni sumo jamo it's about mad boy mat boy M-A-T Y ya yi sɔŋ bidibiga a bɔri ni a bolo ka o ninyam laa ka a yɛn bolo ya eh kpe ŋɔ ka ti zani ti kaman ha program zuɣu eh ni ti zaŋ o waha ya ti mi bɔri ti yɛn ti niŋ o suuna waha because eh a ni ku nyɛ kaman ha program ŋɔ maa di di ku saɣi ni ti che binshɛɣu kam ka di kpalim mad boy zuɣu ka ti yɛn ʒiindi kpe ŋɔ every week every day every hour bee ka di nyɛ every second gba yes ni yi ni yi shɛli ŋɔ maa eh, nyɛ ŋun yuuni ma ŋɔ a yɛli ni a bi wum li eh, din ŋuna a kala zaɣa ti radio bee a kala zaɣa ti TV station. It's a banger from Matt Boy Karma Music Production o mini One Naira collabo n bɔŋɔ maa ka lala yila ŋɔ maa ka di deei ʒii zaa especially 3 TV stations or 4 din be Northern Region ŋɔ maa a yi yuli di zaa zuɣu bɛ playerimi and ti yɛli ni dina ti chɛli baɣili nimaani you can go to our YouTube channel and subscribe ti ka dihi belli eh, din yɛn chɛ ka a nyari ti contents anytime ka ti kana with new items and Karma Music Matt Boy o yina ni new banger it's been a while because the pun release eh, ka ti kana kpɛ ŋɔ ni ti ti endorse li ta kaman how program zuɣu eh, dini n-nyɛ dini eh, daabu daabu so daabu maa ti yɛn ni daabu maa din sani bala bɛ daara wiibaaro ka daari toroko Ka daari binyɛra nyɛ ŋun yuuni ma maa a ni tɛhi shɛm maa a ni tɛhi shɛm maa a nyɛ ŋun a maliya domi ni yɛn ni daabu maa a bi tɛhi wiibaaro yɛltɔɣa a bi diɛhi toroko yɛltɔɣa ka yɛn ni daabu eh, di mi ni kuli nyɛ shɛm m-bala a hankali maa ti bi ʒɛm li ti gba ni kuli nyɛ shɛm m-bala din ka ti gba yɛra maa a ni kuli tɛhiri daabu shɛli maa but not in a profane language maa eh, ti ti bɔri ni ti trick la a mind biɛla eh, bɔyi n-nyɛ daabu eh, ti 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 manima Bee ti tuzo paɣaba eh, paɣasara maa this time bi kpɛɣu wabiya biɛɣuni eh, ka ŋɔ maa din nyɛ daabu maa di title n bala just to trick your mind but a yi wum yila maa maŋmaŋa is talking about biɛhigu biɛhigu ni binshɛɣu din bɛni eh, kaman manim maa eh, bin zaŋ bi maŋ labi ka di nyɛla yaa eh, boy kam hali ŋun ku tooi lan suhi so 5 cedi free shee bi daagi o mi ka tooi N nyɛ vidiyo maa ka ti labina amaŋmaŋ yi yuli li ka ti labina n je ni n daŋ vi di daashili ka ti labina ti n qualify di yɛla n nyɛli. Obey on the beat. shee ka tabi yɔhimma na viɛla ka zaŋ amaŋ labi bin ŋmɛhi gala. Ah, paɣisaribila dunia nyɛla din naara, ka zaŋ a viɛlim na bo dunia. Viɛlim gba zaa nyɛla din chɛra. Ah, to ban yaa bala a ŋubiri bi gala ka bɛ yɛn yɛla ka wuhiri hala to zom ka chɛba to bin san tɛla kaman yɛn yɛla a wum yɛn bala. Beautiful, beautiful. Maimuna, Dangana, Hassana, Dojina, Fasina, Belina, Abuna, Yakina. In kalala halma ibidira, eh ibidira. In kalala halma ibinyura, eh ibinyura. Eh, bi daaromi ni sokam daaromi town zaa jaɣamilo n bala eh, a ni wum yila maa a nyɛli di biɛni bee di kani eh, din nyɛ shɛm n bala eh, so yaa a baŋga n bala a ku yɛn chaŋla youtube n ti type mat boy bee ka a ku sabi mat boy daabu eh, ka subscribe to yaa din yɛn chɛ ka eh, help biɛni ka ti baŋgi maa ka o zoogi ka so yɛn yaa ni baŋsim bɛ o sani ti labina yila maa ni daabu Amaŋmaŋ n-nyɛ di concept maa tiri bee lan n bɔbili li pam. Eh, din che ka o ŋmaai li maa, eh, n camera man yɛli ni di daa zoomi, di daa zoomi a ti yɛn nyɛ daabu yɛltɔɣa kamani ti ni yɛri ŋɔ maa ni shɛm maa ka bɛ daari ka deeri liɣiri maa. A daa ti yɛn wum li, bɔyi che ka bɛ booni ba kalibahi. So kalibahi maa Dagbaŋ ni o moderniziri o ways kam maa, Kalaba, tiŋ shɛli yuli m-bala. So Calabar maa niriba n daa yi kanna n-ti tumdi lala tuma maa ka di zaŋ li tiba ni Calabar Nigeria girls n daa yi kɔhira. Eh bɛ pumpɔŋɔ yuŋ a ku kpe a baabuu daani a yɛn piimi ka che. Eh hali ka 55 series beni ka naan che piipiya ka ti mali shɛba mi kanaana eh din na bi din chani ni kpakahili bee vaseline o na bi saɣili eh bɛ ŋun gba zaa ni pii shɛli ti o maŋ m-bala kanaana ka a chaŋ ti daai ka bo laɣiri ti o. So wula n kanna ti tamali ŋɔ maa so a yɛn wumli don't just look at it bi daari o mi ka a di guhindi a zuɣu a yi mali tizo paɣa ka mali eh, bihi you should be vigilant ti yɛri a mi yaa nyɛ binshaɣu video ŋɔ maa ni maa dini n kpalim ti ti tamali ŋɔ dini n kpalim ti ti tamali ŋɔ So for the quick promo, Mad Boy daabu nyɛla din yina. You go to YouTube ka make sure ka a subscribe ti Mad Boy ka download daabu. Eh, a mi ku bɔra din yɛn sɔŋ ti pa. Play ma di download a ti lan yuli ka a lan kpe n-ti lan pahi ti one view din yɛn sɔŋdi ti baŋsi maa m-bala. Eh, ka so yɛn yaa ni talent be Mad Boy sani and daabu is out. A yi wum li ka yɛn zaŋ a hankali kpe din ni ka di bi tɛhiri profane, you know that eh, this guy is speaking sense. into our mothers, our sisters and our children as a whole. Eh, before ka ti chaŋ ka n yɛri a yi Nordrafa Movie Awards eh, ti kpuɣila alikauli until ka di ti niŋ eh, yɛri piliya yaa eh, di binshɛɣu kam go to eh, cast vote. A yi kpɛŋ Northern Film Movie Awards ka a yuli nyɛ a favourite contestant a ni yɛn sɔŋ o shɛm di yɛn che ka Dagbaŋ movie industry ka di chaŋ tooni. Peace out. Abdulbasit Kwechire a ʒii ŋɔ kuɣulana as always, Yusuf Abu Turzung, Dagbaŋ Baʒini producer as always and our noble cameraman Siba Hadi aka Sam Loco, Sobolobo, Master Samandi, pɔhim zuɣu binshɛɣu nura o diri di zaa. Peace out. Maimuna, Dangana, Hassana, Dojina, Fasina, Belina, Abuna, Yakina. In kalala halma ibidira, eh ibidira. In kalala halma ibinyura, eh ibinyura. Wontani, yalantani, yala dok suma ka kuyala mama. Mani mo mo do, kacha changu mo. Mani mo mo do, ay. Mani mo mo do. Ay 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 So come down, so come down, so come down, so come down. Wula ki tum ni tum beri ka ziya n bori nim ti heaven. Kaman how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.